Moya wena weqiniso, wena moya uthula, wena moya kaNkulunkulu, siyahlele Nkosi ngoba asilutho ngaphandle kwakho, sishabalele njengamanzi, iba wena umlondolozi wethu, iba wena ukukhanya kwethu, iba wena ithemba lethu elihle. Ehlala wehlele phezu kwethu, wehlele emindenini yethu, wehlele emindenini yethu nasemishadweni yethu, wehlele emsebenzini, wehlele emabandleni wethu, wehlele phezu kwalo mkhandlu amadodakazi. Ehlala moya weqiniso, ehlala moya ohalalelayo, moya wanethu, itla utlwise dipelo tsa rona tse tlang, di tlwise ka lebaka la